umur bapanta enda. Adi banci min itambahi Dibata kami tik nari. E pengharapenta. Bicara sakit pe ia adi banci min, e pengharapen ndai. Erpala-pala kita nambarisa, gelah min malem pinakit e, e kerina pengharapenta sura-sura. Sue ras kata si enggo kuogeken man banta, pengarapenta selaku kalak si tek nandangi Kristus si enggo keke i bas si mate nari, e me ngaloken pasu-pasu si mbelin. Pasu-pasu e nina enggo isikapken. Pasu-pasu e nina ndai, sukat-sukatna la macik, la banci ceda, la luntur. Kita si pulung enda pe iajarkenna erpengarapen. Erpengarapen kerna wari si reh pagin. Renteguna min persadandu, dingen lampas ka min kam terapul. E pengarapen kerina sangkep nggeluh si enggo pulung i Los mulai pagi-pagi wari ndai. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan, senina ntah turangta, orang tua si nikelengi kita, Pilem Sinulingga, e maka sikuburken ia i bas pengarapen. Kerna kinikeken ras kegeluhen si erhalalap, erkiteken Tuhanta Jesus Kristus, si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e.